Chwng kunu subida maliya, se karone thani kaka Jiten Debbarmano bono hamjagwi chwng Tipra Motha o chini 102 voter family, prai 28 family, 102 voter chwng borokno hambai rwui hapaikha. Thank you, thank you. Belai kheno tongthokmani sal, tamni hwnkhe chini bwskang 12 April chini ticket chongmari, abo chwng jotono saimano. Tai o chongmarino kitingwino chwng tini o chini 16 Mandai Nagar Mominpur constituency bisingo omo Poschim Debnath Nagar Village Committee ni under o tini chwng door to door yang khe ba chwng road show eba khe ba chini mass rally ni bisingtwi khlainai chwng sokpaikha oro. Tini o jaga o belai khe ang ani kha bai khe bono lamsogwi mano oro as a candidate Tipra Mothani chini minority family ni 28 family ni 102 voter chwng borno kha bai kho bai khe lamsogwi naharo. Joto chwng pal khe tini chwng borno borni khuktwi khe bo chwng khwnanai. Haiphano chwng borni khuktwi khwnakha. Aswk bosor borok Bamfront sorkarni under o BJP ni je satok pitokno borok aswk khe sojjo tojjo khlai tongmani yagulo borok tini soimaliya. Chini bubagrani khorang, chini bubagrani thansani khorang, chini bubagrani samung, abono borok hamjagwi borok tini chini bubagrano phan rwna bagwi tini phaikha. Aboni bagwi borokno se tei waisa, borokno se yapha korlai se borokno o jagao chwng borokni khuktwi kisa khwnalainai, chini je leader, chini Hasen Mia, chini ang khe kaka kwlaio, para ganani ba, ang bonono kisa kok kwcharna bagwi ba tam sana muchung thanani bagwi jora.